Huriani Tuhatta masuk mahita di parminggota. Tapuji matuhatta marende mahita sian buku ende nomor sia ayat sada satro di ayat tolu. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panondang nabolon, bicardo sada panondang diaka na mangingani tano na linggoman ni hamatean. Marongoman bangsom rosyan lomona diari parporanganmu, marpahayan habadiaon songon nambur sian ampuan ni andos torang rodo tuho, paranganmu akana uposo. Haleluya. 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 Martang yang mahita, alea manami ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, say pinuji mga guarmu na badiai, ala naong ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhatiuron, jala dipadomu hodo hami, naholang hian sian ho, gabe saur muse dohot ho, gok halalas ni roha do hami ala ni i, say jalo mahamaleteon ni rohanami, naong tinopot mu marhite-hite anak mi. Amen.
Tuhan Yesus. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik na parjolo, satu patik na pasapuluhon. Patik na parjolo, ahu do Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik na paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na ditoro ni tano, yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik na patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go so ture dalanna, ay hona uhumna do sogot, akan namar sineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari maula hamu nasa si ulaonmu, alay anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mengebati hutam. Ay dinaonom ari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu do naturasmu asa martua ho, jala leleng mangolo di tano na nilehon di Jahoba debatam diho. Patik paonopon, udang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu, marolohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasa ni donganmu. Bohado pandok ni debata taringo tu patik na sapului ondo. Ahu do Jahoba debatam nina debatata. Pargogo naso hatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sundut patoluhon, rodi sundut paupaton, pinopar niaka na sogoroha di ahu. Ale asido rohaku diaka nama ribu-ribu. Akan namar holong ni roha di ahu. Naso mangalosi patiki atong rapangidogogo mahita sian Tuhan debata lahu mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
Tapa unduk be marohata diadopan ya mata debata. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para si roha. Dang lomo roha mida hamatea ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalana. Asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alani umbahen dipangido hami. Say sundati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Say sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Say pargogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesa ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Say mulak mahotu ahu. Ay ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabige mahata ni debata na gabi epistel di hari mingguon imanatar surat sian Efesus bindusada ayat 3 satro di ayat 6 tajahama mar soring-soring. Pinuji ma debata amani tuhata Yesus Kristus naong upasupasuhon tuhita ragam ni pasupasu partondion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodohian dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana manghiuton halomoan ni rohana. Ima saatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tahati dakon maha porsyotai songona hinadakon di dongata sa porsyawan di sandok portibion rap mahita mandok
au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, nato mapawalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumaw na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo nasu hatu dosani, di sima ibana paima mulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopa ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sagot daging halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Salam, oras, hurian itu kata, tapi majo tikting di huriata di bagasan samingguon. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu dung Natal 31 Desember 2020. Topik Minggu, Jehovah do partogi jalamual ni olopolop. Nomor sada, tahun baru 2024. A. Jadwal ibadah ujuk tahun dohot tahun baru ima na parjolo perayaan kategori manang punguan ibadah minggu sesudah Natal. Bahasa Indonesia do bahasa Batak di Patupa di hari Minggu sadarion ima 31 Desember 2020 masuk naking jam 7 jala saunari hita jam 10. Napaduahon ibadah malam tahun baru bahasa Indonesia do bahasa Batak ima di hari Minggu sadarion parjolo masuk anon pukul 10 uip dungi masuk pukul 10 sia uip. Napatuluhon tahun baru ima hari Senin sada Januari 2024 mersogok maksud naon manginang masuk mahita musim minggu mahita masuk pukul 10 wib. B. Buku acara tahun baru keluarga dalam kurung pukul 00 wib. Buku acara perpunguan bodari ujuk tahun di Bagasta 5 sada Januari 2024 pukul 00 wib. Marhitiom ma pinaboto sude ruas ni huriata buku acara perpunguan bodari ujuk tahun na yang dibagihon di hari Minggu sadarion 31 Desember 2020 iman no di pukul 10 wib doho di pukul 10 sia wib. Dimohon mengambil satu buku per keluarga dan diperbanyak sesuai dengan kebutuhan. 2. Padidion Nabadia patupaod do di huriat tahun padidion Nabadia tuakaya anak koni huriata di hari Minggu neneng ro ima tanggal 7 Januari 2024 di permingguan pukul 10 wib. Perguruan do pendaftaran di Patupa di hari Jumat 5 Januari 2024 pukul 10 pitu wib. Asa dibuam ma surat pengantar sia situa wilayah, fotokopi akte nikah do fotokopi akte lahir. Nomor 3 ruas namoding. A. Nah di hari Minggu 24 Desember 2020 nunga jumulo moding inata Patiria Dahliana Boru Tabunan umur 70 tahun suami niamata Saidi Marukil Siagian Nahinan alamat Jalan Raya Lenteng Agung Gang Madrasah nomor 71
RT 005 RW 001 wilayah 3 tatangnya kema asatibu tarapul keluarga namar sitaononi. B. Nah di hari Minggu 24 Desember 2020 lunga molo modi ngamata sior sigite umur 74 tahun nahina baluhon ninata saur dame anna boru hutahuruk alamat Jalan Swadaya 2 RT 006 RW 05 Tanjung Barat wilayah Sada tatanya koma asatibu tarapul keluarga namar sitaononi. C. Nah di hari Jumat 20 Desember 2020 nunga jumolo moding amata lerhan sidalahi umur 60 tahun nahina baluhon inata Deborah Elsionida Boru Stanggang alamat Jalan Ranco Indah RT 02 RW 02 wilayah 10 Pitu tatangnya koma asatibu tarapul keluarga namar sitaononi. D. Nah di hari Sabtu 30 Desember 2020 nunga jumolo moding amata Hisar Sitorus umur 70 tahun nahina baluhon ni inata Rusmayati Boru Siaturi alamat nasida Jalan Raya Lenteng Agung Gang Anyar RT 007 RW 02 nomor 42 wilayah Saplonom tatangnya koma asatibu tarapul keluarga namar sitaononi. Tikting na soji nahau do parhepe ngoni huriatta boi mata jaha di tikting naung di para di huriatta song nima manginang tikting dihita di bagasan sa menggon muliate horas Tuhan memberkati.
tong setia Roguau nagaleo sagu-sagu angoluan sai mabosuk todiko sai mabosuk todiko sarto diki sari jalo mau Tuhan roti yang amimi si partogi nagumogo oh malobu-lobuki oh malobu-lobuki. Tapasadawata makatanya kita damena semurung sia saluhu naroha ima namaramoti hati-hati dohor pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam jelas selamat hari Minggu ma dihamu amanami dohor dinami nang songonia kadongan sapor siau di bagasan Yesus Kristus. Damang dohor deinang di minggu tasaderon ima minggu naparpudi di tahun 2020 di bohali dohita di nalaho manal puhon tahun 2020 ima sian hatani debata natar surah sian panurang Jeremia bidu 30 sada ayat pitu 1 ayat sia sono ma di dok bisi tapayu tiut ma di bagasan rata ai songonodo hatani Jehovah marisa ni roha mahamu marsurak-surak mida si Jako jala marulupuluk mahamu mida iutan ni akka bangso parbegu pangir hamuma suaramuna mamuji-muji jala dok hamuma sai palua mau Jehovah bangsom pasi-pasi ni Israel. Idama ikonau manogyon nasida sia tano natukan utara jala au papungon nasida sian aka ujuni taon rap dohot aka nama pitung dohot napapang nagabe-gabia dohot pangitubu di tonga-tonga nasida tung luhutan nabulut do nasida aka namulagi tuson rodo nasida tutu hutu matangis dohot mahuraja auma manogihon nasida tuaka batang aek di dalam nahornop dang tagamon tasladit nasida disi ayau gabi ama di Israel jala Efraim gabi anak buha bajuku ido sahana dia muaka damang do dainang nang songni kadonga sabor siau di bagasan Yesus Kristus sahama dia pelatikion las oma minggu parpudi yamang dota muinang di tahun 2020 las marite hatan itu hata manaing ajaran na dihita marite topik ni minggu ta di dok Jehovah do partigor jala mual ni olop-olop alani damang dok dahinang di pardalanan ni ngoluta adong do dua hal nama sair taharik koto namang di pardalanan ngulut tahun adong dua hal nama cerikot nama cai taharik koto isarana mang asa padudo sami mah isarana songon mobil bus manang mobil penumpang mau dono tama mobil angkutan jala lintas dohono tabayang majo unang majo lintas timur ate lintas barat mana sidate basa udah kami songon mobil songon nakib mobil bus amang dota minang alana mobil ikon adong do supir ngolodang adong supir songon dia ma mardalan mobili imana perjolo nakin alana amang dota minang
tung sauli-uli na mobili, tung saarga-argana mobili na yung dohonon nami, ikon adong do na marguar supir na naing mga budihon. Ima na parjolo, narikot di mobil busi, supir. Nabaduahon namang do taminang di mobil buson, dohonon di panupangon, nabaduahon ahama, tong do di mobil, nama carikot, ahamay. Ima dohonokku amang karnek perlu do karneko do amang do taminang dohonon nami sipata gabe supir paduahon manang supir seap nakini dokon wasa di dokon gabe hira supir paduahon manang supir seap di dok alana guna ni karneko dang holap pamasuk kod dohok paturuton panupak dangola nih karijona alai sipata molo pas dohono namang di bolis mobili akadalan na siga mana akadalan na mahol karena komma amang do taminang na say totong marua paposon rohani akapanupang ama didok ma amang do taminang tenang kita di bagasan mobil didokon ima gunani karnekom adik pe amang do taminakin akti pe nunga say tahutan akka panupangi jalan nunga malobok-lobok akka tarotok na dia kapanupangi pas dia kadalan na sigay apalagi mau lintas barat ati amang do taminang ngolo di bulan 12 apalagi dolon di iyahan ado garnyan day sipirokan lewat sipirokan dalani narwai kan marulubuk-lubuk di biya longsor sudi dalat isi mau penakini loko pas pe dohono ni madalan na sigay tahutan nakapanupangi marulubuk-lubuk akatarotok ni akapanupangi di pas di dalan na sigay alasai di papos rohani karnekon rohani panupangi mana terjadi seorang mana sida madalan sahat tujuanna ya do tahe hamu amang mengalami songoni ya do pasti kita teh di tiki pardelanan di sada par mobil manang mobil tapi manang mobil bus pe pasti do apalagi di syatar teh apalagi di syatar mau masuk kita tuh perluasan di terminal ahli doko kenek papos rohata awas dompet itu teh itu awas dompet awas copet inna jaga habe akabarakta sotung mago inna omma napa poson wata alani damang dainang nang songoni dongan di bagasan Kristus songoni do amang nakisongon do kami ing di pardalanan mulut tahun tarikoton dua nakin tarikoton di tonga-tonga ni guluta sosok isema songo pengemudi do songon karneki ikon adong do mengemudi di ngoluton jala ikon adong do song karneki iman namanya mangati mangolobolobi ikon mangolobolobi dalam si dalam data molo mga to molo taya ta sigati mamusing amang do taminang molo ta bilang-bilangi majo pardalanan ni ngoluta sia Januari 1 tanggal 31 Desemberon waduh mulu tabiang ngat ya beh dangalani gogodo pikirata boy ta bolus satu tikion boy hipas kita jelas ya alani mulu di topik ni minggu ta sonario masuara tuita ise do parto kita ise mana mangulok kita di dokon siapa yang memimpin perjalanan hidup kita ini gimana parjolo napaduahon namang do taminang duhi di lokot ise mamuseng namang ulup-ulup hita isara namang molo manotor ade tabering majo molo halak nama notor amang do taminang nang pehisa panotori amang do taminang alai ulu do dang dohonon dang ulu gabe hirana hisa manang lam uli panotori molo dang adong neise narobang
mangulup-ulupi. Alai molo rono mangulup-ulupi molo panoktori belamisai mana jalala muli berengon ulida di dia ala toro mangalion imarigi situasi wara lemar bunga-bunga matangan na itu tae itu sarana mamang do taminang sangun hita mak sangun hura horok tulah tu horong hula hita horok tulak kita molo disada baru laon molo pitor ahado hapeng isa do toton isa do musikon hapeng do honon molo so hurang aha suta ni dia do pasti do dokon kita hirana huak semangat kita hirana huak semangat kita itu laki do dokon so adong mahana ina alani damang dot de inang di bagasi Kristus ise do nagabe menghibur kita. Sia Januari 1 Desember boy do tahati dak ko namang ise do nagabe menyemangati ise do nagabe menghibur kita. So nang tabo to amang do taminang do akadongan aidang holan akalas ni roha jupak kita ti amang do taminang akana sidalanatay. Tahu langsung dia piamang dohono inang mapan ni panguluata langsung dia pedohonon akan nasileleon ni debataha nang bohonon mapasien akadongata pasti dah dohonon namang dotominang dang holan las ni roha jupakta di tonga-tonga ninggulu taon ay tunggudang do nama bajut roha udang do mabajut roha ita. Banyak yang membuat kita mungkin merasa sedih, gelisah, marukil laki di dong. Godang domba baik kita masak rohata. Ya lagi dohono nama ya tamang do taminang di bulan Desember di tonga-tonga di huriata. Tapi bagaimana kita tinggi tanggal 24 dua halak mau dika. Pas matopek neng mar pesta Natal hita. Dohonon keluarga nang hita huriepe di bagasan habok ni roha ita paboraton akan ni holong ni roha asak laksong ni museng Jepang mo museng pigario tanggal 20 sia do tanggal 20 wasta museng madapot to Tuhanna madapot to Tuhatai so ni ma amang dota benang saya dong do mabak kita tertutup manang natasandung amang dota muina gabe tertutup si maju jaktai mulai dok rupani amang dot taminang tertutup manang tersandung dan ala di batu nabodon itu teh amang dot taminang bukan karena suatu benda yang besar yang membuat kita tersandung alana molo nabalga boy do tamergi kan itu na met do amang dot taminang batu na met do batu-batu kerikil-kerikil kecilnya yang membuat kita sering membuat kita tersandung. Alai mepet pei amang gelek pei kecil pun itu dohon lamang baben hasid di bari bakon sen na belgei alana na belgei budu tabering marite si mang nulukta alai molo na meton itu gabe na kudokon budu mampai kita hacitan alani di dokon jangan anggap remeh yang kecil-kecil ate lagi sokoni dokot cabai teh kecil-kecil cabai rawit inna jangan kita menganggap remeh yang kecil-kecil oh do maciti sian nama buat sian manobom nabalga oh do maciti isarana batu na met di dalani amang do taminang isarana tertutup mahita tersandung mahita oh do gabiah buah patai uludu gabe si gudungon si majojak teh uludu molo museng dohono pas museng tado pisokoni amang do taminang molo tababua tu amata malak tu inata ama museng nama amang do taminang uludu gabe aha dang apul-apul ro do gabe dokot na tu gini beko na ibeko si malolong itu teh ilo na tu dia do ni beko si malolong na subuh ni beko gabi bah tertutup ko ina dan gabi apul-apul juga gitu alani damang do taminang langsung ni do nungga hasitan
Sokon di dokon dohonon akad hata nunga hacit ditucang museng nunga iba hacitan hona songgak museng. HP isema siya kita naulu tertutup. Daung naulu hita tertutup isa nanti amangate. Gak akan mau orang di dalam perjalanan hidupnya tersandung. Walaupun di dalam perjalanan gak akan mau kita dohonon kita perjalanan hidup kita ini di dalam tersandung. Alani damang do dai nang soni dongan sapor syaud di bagasan Kristus. Nuaing saha mahita amang do taminang Domingo na parpudi di ujung tahun 2023 on. Apala topek museng di hari Minggu tanggal 31 Desember on. Tentu amang do taminang hal na parjulu naing dohonon ta ima mau lihat ya. Ini yang harus pertama sekali yang harus kita katakan di dalam akhir tahun ini di tanggal 31 ini. Terima kasih Tuhan, mau lihat ya Tuhan. Kalau dohon tamang mau lihat ya ala nunga diri Tuhan ini perjalanan ta sian hari tu hari. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan, satu ujung tahun 2023. Atik piamang sokon nang hudok nakin, dang mulus sudi aka neta dalani. Meragam dok akan nata bulusi. Adong do dalan na lurus ade. Adong do namarakok tuat. Adong namarakok tuat terliubi di perjalanan pargulu perekonomian di keluarga adong do namaratu nako tua jala alonggo las adongdo tikungan tajam data bolus haira perjalanan imobilido amang do taminang sipata tigor dalani sipata dohono nirana turun manakok olo mati tikunga songoni do perjalanan ngulu taon sipata nang balik kita songon mobil laki tadok nakinangi sipata do mir tu kiri molo di perjalanan mobil busi olo do mir tu kiri olo do mir tu kanan si bata sokon na museng sokon nang tarsulet di rupane na babain olo tarotok kita terus olo na babain kita gelisa terus di perjalanan ngulun halai ikut dohonot tamang do taminang moliate ma tadok tutuani alania hipas tu kita satu tikion atik pe gudang na tabulus na mabaik kita nakin mabihir salut nai siala panugu-nugu Tuhan ido di perjalanan ngulutah alani damang dodai nang songoni kadongan di bagasan Kristus na paduaon si dorota ama amang dota minang na paduaon iko si dorota damang dota minang di ujuk tahunon urupi mau Tuhan tolonglah aku Tuhan basa dodoko soni amang do taminang urupi ya Tuhan tolonglah aku Tuhan alana amang do taminang di satu sisi kita bersyukur mandok boliati siala basa-basa ni di batana cacolo di bagasan nasa tahun alai di sana sisi na asing amang do taminang mebir do hita lomos do hita amang do taminang jadi dua pakilalaon namang do taminang adong do nuwaing dihita dua pakilalaon ni namang do taminang ikon adong do dihitai imanakin udokon bersyukur doh mabia di satu sisi kita bersyukur mandok ngoliate tetapi di sisi yang lain kita juga merasa takut was-was sate tarlu bobi ma dinalau masuk kita tu tahun naik baron 5 tahun 2024 alanaha masuk kita tu tahun 2024 dapat julu ahado amang ahado na tadobi tabba umur ta ido tahe ido tabba umur ta mana masa lam gale pakilalan ana dakku kita tabba umur ta lam regugi ta dao alana lam tabba umur ta lam gale do pamatak tai lamor do gugutai ido gabe biar kita mang do taminang
apalagi mamuseng amang do taminang molo tabayak kon akan masa di tahun 2020 tolon dia kena salpui bodoh kita gabe mabir kita gentar kita isarani na mendaki gunung amang do taminang ate manang mendaki tebing ni gunung dohonon rupani bah molo sahalak na mendaki tebing saat ima tu dolok ngai bodoh imana satu pucuki ado dohonon na moliate dohonon alai dung saat ibana tu si bodoh imana museha ganggu puasa ganggu amang do taminang puasa gentar ai so dia mung sing tuat indah alai berengah beh eti buda ping lubang onena waduh turun so dia do nakok nakinin na kan waduh turun nya ai so dia do nakok nakinin na ya nakok boy alai lau turun adong ganggu nih orang karena itu tadi amang do taminang nakini do apalagi nakini do kondung di bereng tutoru be beges na habing lubangon tebingon toru na habeng terjel na tajom na habeng ima ndebingon so ni ma museng perdalanan ni ngoluto alani damang do de inang akadongan sa porsiaw di bagas Kristus situasi songoni do kita butuh pangrupion butuh pertolongan isi managabe pangrupi di kita isi managabe memimpin malang partogi di perdalanata om syukur-syukur di kita mang do taminang di jamita dasian panurang Jeremia isi mana mengemudikan kita jala isi mana mengulupi kita alana molonga di ulupi kita tu macelas terwata itu tanya mang molo rotu lakta ulupi kita molo nang peholan marite ulosi jadi ulo kan soni rotu lang liba mana ngaka ulupi apa toriba itu ado tayo son hapet tahun ulosi batur soni ba was matulang no tolas do siapakah yang menghibur kita ise mana mangolupi molo jupang akasih tahu ni amang do taminang narade menghibur kita di tiki adong akaparu kilon nata dopi disoman naik turpukon masaringar di tonga-tonga taman dokon jauh bado partigo jauh bado partogi jauh ba mual ni olup-olup jauh bado hapek nagabe partogita jala jauh bado hapek nagabe pangulup-ulup di ngoluto Tuhanlah yang memimpin dan Tuhanlah yang menjadi sumber penghibur kehidupan kita. So bangsa Israeli amang do taminang. Bahasa pos rohani bangsoi ala dijamin jauh bado ngolu dia sida. Dijamin. Jamin do dohono nakini dokon na bapitung boy barnida, na papang boy bardalan. Ijamin tahu nakit. Jalan saya mengapuli nasida di pergulun nai songonido di bata na menjamin ngoluta di batado nagabi partogi di hita jala di batado na mangolupi hita di pardalarata jala di batado nagabi jurmudita mang dota binang pengemudita na mengemudita nguluton atong ngolo songoni amang dota binang lampos marwata lau manadiko tahun 2020 tolwon jala lampos marwata lau mabongoti tahun 2024 na nairo keboy do dohono tamang do taminang selamat tinggal ma tahun 2020 tol jala selamat menyambut tahun 2024 alana ada mang do taminang karena dalam pimpinan Tuhan setiap orang akan menikmati sukacita ketika dipimpin Tuhan hidupnya, maka setiap orang ini dia akan mengalami menikmati sukacita. Contoh namang doto hinang ima tuaka para imam di dokot akan dipuaskan dengan berkat kelimpahan
sehingga mereka akan merasakan pimpinan Tuhan, sementara kita akan ruas makin diberkati dengan hikmat dan kebajikan. Sehingga apa? Sehingga kita mengerti dan tahu yang seharusnya kita lakukan. Itulah sungguh Tuhan yang memimpin kehidupan kita. Allah senantiasa amang dotaminang memimpin seluruh kehidupan kita. Allah tidak akan membiarkan kita manusia ini meraba-raba jalan dalam perjalanan kehidupan kita ini. Tang di pasobu kita amang dotaminang, kita tidak akan dibiarkan untuk meraba-raba. Tidak dibiarkan kita menjalani perjalanan hidup kita. Kita adalah pribadi-pribadi yang sudah direncanakan Allah untuk menikmati kehidupan bahagia. Kita ini adalah pribadi-pribadi yang telah direncanakan Tuhan untuk menikmati berkat-berkat Tuhan yang akan diberikan di tahun 2024 ini. Karena jika Allah menaruh perhatian dan jika Allah merencanakan untuk kebahagiaan bagi kita, maka kita tentu sendiri pun harus mempunyai minat yang besar untuk kebahagiaan itu amang dota winang. Haruslah kita amang dota winang. Kasih karunia Tuhan telah memilih dan menyelamatkan kita amang dota winang. Ainu nga dipilih kita. Di leon asini rohana hita. Dunga di palua hita sian nama Asia dosai marite anakna Tuhan Yesus Kristus. Kita telah menikmati kasih karunia itu di dalam Kristus. Kita sudah menikmati kasih karunia itu di bagasan Yesus Kristus. Tuhan telah memperkenan kita menjalani kehidupan yang pasti amang dota winang. Alani pos marwat amang parnguluat tah amang dota winang nang sengoni akadongan 2024 tahun unang ganggu hamu. Karena apa? Tadi dikatakan oleh Tuhan, Tuhan telah memperkenankan kita menjalani kehidupan yang pasti di tahun 2024 ini. Karena di tahun 2024 ini begitu banyak kasih karunia yang akan diberikan oleh Tuhan bagi kita. Sekalipun amang dota menang penuh dengan tantangan itu, sekalipun di tahun 2024 mungkin akan banyak tantangan, halangan yang kita alami, kerikil-kerikil yang akan kita mau jalani, tetapi juga Tuhan juga memberikan kita melihat masa depan penuh dengan harapan. Tuhan telah dan akan terus bekerja dalam hidup kita untuk mengubah dan memulih kita. Alani yamang dota minang ido di soahon marite panurang jerimeon naparpudi, marilah kita bersorak-sorai, marilah kita bersukacita memuji Tuhan, marilah kita memberitakan kebaikan Tuhan. Alana di doko di Mazmur 126 ayat 3, sebab Tuhan telah melakukan perkara besar kepada kita, maka kita harus bersukacita. Alani danga dong dalam kita nasomari malas ni roha. Karena Tuhan telah melakukan perkara-perkara besar yang telah diberikan kepada kita. Karena itu marilah amang dota minang kita bersukacita untuk menyambut tahun 2024 ini dan mungkin akan menjalani tahun 2024 ini. Amin. Kita berdoa. Mulia tema diholi Tuhan. Dihatam marite naposom panurang Jeremia. Napatoguhon bangsa Mia le Tuhan. Natongon di bagasan akka parokilo do sidang olon do akka ganggu ni roha bangsa mi ala di papos roha na sida do le Tuhan. Nahodo nagabe partugi nang songoni hodo ali Tuhan nagabe mangulup-ulupi ngulu nasida nang songoni pi ali Tuhan kami ikoboy do honon nami amang diho Tuhan sia perjalanan ngulu nami sia mulai bulan Januari sahatu tanggal 31 Desember di ujung tahun 2020
kodohon nami do ali Tuhan nahodo nagabe partogi di hami jala hodo ali Tuhan nagabe mangulubulobi di pardalanan ni ngulu nami on ay dang holan las ni rohana jupang hami di pardalanan ni ngulu on gudang do ali Tuhan nababaju rohanami asak rohanami marsak rohanami madili rohanami gudang do nabek kami ali Tuhan tertutup ala ido kok ali Tuhan Tuhan telah merencanakan yang terbaik bagi kami. Tuhan telah memilih kami. Dan Tuhan telah memberikan kami telah menikmati keselamatan yang Kau berikan melalui Yesus Kristus. Alani pos marwanami. Dina yang menyambut kami oleh Tuhan di tahun 2024 papos rohanami. Molo pe gudang dope oleh Tuhan nama bahen ganggu rohanami di tahun 2020 on papos rohanami lau bongot di tahun 2024 tahu para sirwao dua li Tuhan napi nasaha mu tahun 2024 on hodo nagabi ulu nami dalam dua li Tuhan nagabi si dalam nami lani pos marwanami li Tuhan seluna ruas ni uriami kuwasa tami madio sia nama satu nama dua Osro nami diaka hai pason Tuhodo pasaton nami alai Tuhan molo pe alai Tuhan sian akar ruas ni uriami alaniaka hai pason nahurang sehat alai Tuhan dinang martau tahun dia do pinasida paboso ham alai Tuhan unang gabi pasai toni gabi mabay nasida mora porsion na ganggu nasida alai paboso nasida alai Tuhan na tuhodo nagabi aluhon nasida ay hodo alay Tuhan nagabi pangapol pangulup-ulup di tonga-tonga ning ulo nasida di namang adopi akka namasay nasoni akka was ni huriam alay Tuhan na dibagasan akka parokilo na mariti akka perekonomian nang di akka parkarijuan posora nami lam tabba ma alay Tuhan akka asin roham so tao para si roham na pinasahap mo ano tuhami mariti tahun 2024 pos rohanami alai Tuhan patugu hami alani mulak mahami mabuan hatami tuaka ulon nami nang bagas mambi patugu na porsion nami patugu na hadiron nami patugu pardalanan ngulu nami ana ikoko dalai Tuhan nagabi partogi doho pangulup-ulupon di tonga-tonga ning ngulu nami mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan amin. Tau di mamuseng mardehita laos tapapunguma piliata.
asa di pamu piona opartu pardana tua dewata mata dari gica iroha osaku sai tokto di pamiring di tangannya dameso nang roa kokuno agogo ondo apula cocok kita sanuna ya Tuhan yang ditogu-togu kamu ayo partulungo di roda dodire Tuhan Tuhan Roma sore asam pasti roha amor sea ungkuri patah tatangnya koma piliata tua dopani di bata martang yang maita ale di bata amanami na di bano gijang hodo harwan ni salut silion leon nading gado nasa ulibasa na baulitus hubasa tami masian nani lomi tuhami pilihan nami tuho saya jalo mai gabi uap na husus di jolom pasu-pasu mai jalarmoti asal parasia kami pilihan pati bulhon rajamu di tonga-tonga nuriam doho di portibion buhai marwanami mariti-hiti todim asalamu tadahami gudang ni sileleomi tuhami asalam kirkir hami mandok mau lihat itu ho mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di bano gijang sai pinarbadia magwarm sai Roma harajalmu se saut malo maniruham di bano tongosor na di bano gijang lehom matuhami sedarion hanguluan siapa hari sisa madosa nami songong panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan una kami tugion tu pangucunan balua mahami sian pangagong di bagasan lasni roha jalahmu ma pasu-pasu siad debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu di sondako Tuhan debata ma buhina Tuhamu jala asima rohana bidahamu di dopakko Tuhan debata ma buhina Tuhamu jala di pasaroma damena tu tod di mudabe oh